Það voru ungir og gamlir sveinar sem byrði í omvani eftir að leikur ungra og gamla hæfist. Gamlir hafa unnið þessa keppni nokkur ári röð erlendis og skildi verða einhver breyting á því. Við skulum kíkja hvernig liðin háðu undirbúningi fyrir þessa mikilvægu keppni en hér er allt lagt undir. Það liggur, það allt undir í þessu, við erum búið undirbúið þetta hérna veitur. Hennleik, við teljum okkur ekki að miklu möguleika á móti ungum. Við reynum að halda þessu bara í lágmarki. Djók. Það var valdi yfir á. Ég vissi ekki að jarðarfarið voru svona snemma dags. En það var spennandi leikur í ár, því að gefur okkur ekki neitt að fá 0-0 eða eiga að vinna. Ég og Gummi þá, tveir. Alfons og Dabbi. Eins og við sáum, þá er mismunandi undirbúningur hjá liðunum. Gamlir æfðu nokkrar hornspyrnur en ungir tóku stífa uppbytun en það ættuðu greinilega að koma vel undirbúnir til leiks. Á uppbytunin eftir að ráða úrslitum eða eiga gamlir meira eftir fyrir leikinn sjálfan. Svo var tekist í hendur, dómarunum mútað og leikur flautað rá. Þetta er vel hérna rauðinslaska, gangi vel. Þið tveir bara stilla ykkur upp. Bara þið tveir, við erum ekki áfengi hérna. Við erum með eitthvað hérna. Eða út ekki með aldur til að. Ég ætlum að taka mynd, býta þess. Stilla þið aðeins upp þetta. Hvað var í? Svona CSU. Þannig að þetta bara er með. Á högur, hún er við fyrir að komið. Fjölmargir áhörendur lögðu leið sína á völlin til að bera augum æsku landsins og þá sem hafa átt fífil sinn fegri. Engin mörk voru skoruð fyrir en gamall Akureyringur sem spilaði alla sinn fyrir hjá íþróttafélaginu Þór á Akureyri skoraði glæsilegt mark af löngu færi. Atli Sigurjónsson hefur opnað markareikning sinn fyrir gamla og eiga þeir nú Sigurinn vísa. En eins og segir í gömlu máltaki, það er aldrei að vísana róa, þá jöfnuð ungir eftir 25 mínúta leik með vænu vangaskoti utan úr teig. Við þetta mark lögðu gamlir allt kappa á að komast yfir og tókst það í síðri hálfleik þegar Guðmundur gamli fékk góða sendingu inn fyrir teig og nýtti sér það lippa vel yfir markmanninn unga hlýn. Staðan þegar vel var komið á miðjan seinni hálfleik var því 2-1 fyrir gamla og var á brattan að sækja fyrir unga. Litlum umræði að gamlir bættu í þegar að Daniel hinn sænsk brasilíski fekk úrvarsfæri en skaut yfir marki, en þeir eru enn að leita boltanum. En Kári gamli var ekki lengi í paradís þegar hann var staðan að verki við að brjóta af Höskuldi hinnum unga sem oft hefur staðið af sér verri tæklingar en þetta. Staðan var núna silfur hnífjöfn og tíminn rann út hjá hennum síkvika dómara leiksins Hauki Inga sem var fengið að láni frá hótelinu. Allt var jafnt og nú skildi útkljá leikinn með vítaspyrnukeppni. Og við förum hratt yfir sögu. Skópina sigur. Það er fyrst og fremst markið mitt. Já. En við hefum bara hættum aldrei. Já.
Það bara... Ég er þetta að vita til Aron, hann búin að besta þig. Gulli klikkaði hann alltaf þarna í þriðja markinu. Það var Jakob Bolti sjálfbakið þar. Nefndi þið að vera Jakob Bolti. Sér skópinni sér. Gull. Mark Vesslan. Það var það ekki. Ég kom verið í gýri, mannst ég sagði við... Hver er að tala við núna?